Aijja óilde roibar 19 tarík, 1 Marc 2025. Onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyum. Ar e kilip fán hár zagar mazé onorá cíyar goríba. Ar zedún baf báiyain maa bóinaine fúnibo, beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ze ze duror mazé asó, duror mazé Allah subhanahu wa taalaye hefazot gorouk. Ar Ruáingga koumoré sóigán báfiyoré sóigán goríbolla Allah subhanahu wa taalaye toufik douk. Mor Ruáingga báiyain ókkol, murubbi ókkol, Ruáingga zati ókkol, faijja aijja zedún asó beggúnoré, ze honó zagat asó, hár Ruáingga ókkol beggún ekkán báfa sinta goró, ehónor thaimor mazé añáráttu añárár zomin añárár átottú neri zargói, bolke becbák giyói. Kissú báiyain Arkanor zominor mazé mehénnot gorónor zoriya aij foijjonto añára onorá zedún Ruáingga koum así, dec buli hoi dawa gorí farir. Ar kissú Ruáingga mozolum ókkol Arkanor zominor mazé duk fai, ocáhai, aij foijjonto becá beci tokolifot tái baade yó decoré cúri no de de yiánolla buli ehón foijjonto añára decor zaibolla ekkán rasta asé, ar dec itta buli hoi farir. Túra gorí asé de híin ó nela dibolla, nela firibolla Mog Bormaiye becá beci kucícor mazé asé. Onorá yó asé de hítarar loi zugazug goillé onorá lot faiba. Endilla mojbur gorér manúic, húd bohúd manúic zaiboilla, neri zaiboilla, héndilla kucíc ókkol tará hár woktór mazé gorér. Toi mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, añára onorá aij foijjonto sólluk ói no farir. Mog hoó de yián tarár háliga dec no, Moge Ruáinggaré foijjonto nela dibolla, nela firibolla ze kucíc gín gorér, añáráttu toó foijjonto akol no aiyér. Mor báiyain ókkol, adawoti ducmoni iínoré mikká cúri do, adawoti ducmoniré cúri di baade ek kinare eriyóre ezzon loi ezzon no bono de híinoré ek sáite rakíyoré, ek fáñtire ek fáñti no bono de híinoré ek sáite rakí, ek tonzim loi ek tonzim no milo de híinoré ek sáite rakíyoré báiyain, beggún mili zuliyóre Arkanor zominolla mehénnot goró. Arkanor zominor mazé ehón foijjonto uggúa fáñti mehénnot gorér, kucíc gorér, zeddúr farer eddúr tará kucíc gorát asé. Ar tará becá beci dawot ókkoló der Ruáingga nojuwan ókkolóre, Mogor dawot yián añára Ruáingga zati ókkol kobul no gorír. Añára ziín baáre así, ziín Bangladecór zominot asé, hár farar manúic ókkol Bangladecór zominot asé, hár farar manúic ókkol bidecór mazé asé. Hon farar mazé houwá nojuwan asé de yián, hár faijja aijja murubbi ókkol ziín asé, tará becók zane. Añára ehónor thaimor mazé endilla súhulot óiye, bolke Bangladecór zominottú foijjonto Bangladecór zonogon óite Bangladecór ehón ziín hókumot gorér toitta tará foijjonto ar Bangladecór ziín Islami tonzim ókkol, Islami parti ókkol asé, tará foijjonto ze kucíc gín gorér, e mouka ibá añára hára filir dóre báiyain ókkol, muúntu añára mouka ibá faiyum de yián dahá no zar. Onorá hár farattí, ze honó farat nojuwan ókkol asé, héndilla zeén Bangladecór zominor mazé nojuwan ókkol asé, hé nojuwan ókkol, faijja aijja ókkol hár decór mazé, bidecór mazé asé. Bidecót asé de tará itaráre modot gorí, Bangladecór zominor mazé hár faijjar nojuwan ókkol asé de, iínoré onorá toiyari goró, toiyari gorí do, toiyari gorí di hár farar mazé onorá 100 faro, 200 faro, nojuwan ókkol onora kissú kela tela cíkai, Arkanor zominot asé de, hítarar lói mili ham goródde, tarár lói miliyóre onora hár farar mazé nojuwan ókkol onora di faro de óile, yiánor mazé muúmikká añárar zomin añára faiyum de yián ekkán rasta boni aibó. Hétolla báiyain ókkol, murubbi ókkol, onora kucíc goró de óile, hár farar murubbi ókkol, báiyain ókkol, adawotire mikká eriyóre, nizor decór báfa báfiyóre, nizor decór hók faibálla kucíc yián goró de óile, onora beca beci faidat táiba. Aros goijjúm, ze honó farar murubbi ókkol, onora yián loiyóre kissú sola mocwara goró, nizor farar murubbi ókkol beggún mili zuliyóre sola mocwara goríyóre, hár farattú 100, 200, 500 faro, 200 faro nojuwan ókkol tíya gorai Arkanor zominor mazé onora gólai do nizor farar mazé. Aijja hár farar mazé zodi héndilla 100, 200, 100, 200 zodi nojuwan ókkol cúru saman loi tíya de óile mukabela goríbolla Mog Borma iíne ar bol no faibó, Mog Borma iíne añáráre ki gorí no faribó? Zulum gorí no faribó. Eccádottú lóti onora mari mari zoór de óile Mog Borma hín oneggane bondú sáriyoré zaibogói, honó ekkán zaga kobza gorí faródde óile añárar Ruáingga zati ókkol asté asté Arkanor zominor mazé zaigói faribó, goligói faribó. Báiyain ól, murubbi ól, adawoti ducmoniré dikká eró, adawoti ducmoniré cúri diyóre, ebbái loi ebbái miliyóre, Arkanor zominot ham goródde, tarár lói miliyóre, aró ham goríbo hoódde sóibóre, hítarar lói miliyóre, onora hár farar mazé nojuwan ókkol tíya gorai do. Yiánor mazé muúmikká zaiyóre beca beci faida óibo de endilla rasta dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.